Je courais à travers le champ de maïs, les tiges me griffant comme des doigts. Derrière moi, je pouvais les entendre, sentir l'odeur âcre de leurs torches brûlantes. La foule. Je serrais mon enfant contre ma poitrine, la seule chose qui lui restait au monde. Moi, sa mère, sa protectrice. Le chagrin avait déjà tenté de m'engloutir, et pendant un temps, j'avais sombré dans la folie, sous les ruines de ma vie. La fièvre m'avait pris toute ma famille, ne laissant que moi et mon bébé. Il voulait me l'enlever, lui arracher sa propre mère. Il pensait que je n'étais pas apte à m'occuper d'elle. Je pouvais pas les laisser faire. Je pressais le petit corps, enveloppé dans un sac de pommes de terre contre mon cœur. Des corbeaux s'envolèrent des tiges, éclaboussant le ciel gris de taches noires. Mes poumons brûlaient. Mes jambes hurlaient leur protestation. À ma gauche, quelque chose déchirait le maïs, brisant les tiges sur son passage. Les chiens. Des bêtes cruelles aux dents acérées comme des dents de râteau, flairant ma trace, impatientes d'arracher la chair de mes os. Ils ne m'avaient pas encore atteinte, mais ils le feraient, tôt ou tard. Je devais atteindre la rivière avant qu'il ne soit lâché. Glissant en bas du talus, je m'écrasais dans la boue, toujours cramponné à mon bébé. Ma robe s'imprégna d'ordures, mes ampoules me lancèrent. Mais rien de tout cela n'avait d'importance. Rien, à part l'enfant silencieuse contre ma poitrine. Rien d'autre au monde ne comptait. La rivière était proche, mais la foule aussi, leurs voix s'écrasant comme des vagues. Puis, pire encore, l'odeur du maître chien retentit. Les chiens foncèrent. Je grimpais en titubant sur le talus, mon souffle haché. Un chemin de terre coupait mon passage. Une charrette arrivait du sud, la lumière des torches se reflétant sur les canons de fusil. Ils n'oseraient pas tirer. Un coup de feu brisa cette certitude. La boue explosa à mes pieds, éclaboussant mes jambes. Un second tir fendit l'air et vint frapper un orme tout proche. Ils essayaient de me tuer. La rivière s'étendait devant moi. Je courus vers elle, forçant mon corps à avancer. Mais quelque chose en moi me poussa à regarder, à voir. Pour la première fois, je baissai les yeux vers mon bébé. Pâle, immobile, les lèvres teintées de violet. Je cessai de courir, mes pieds s'enfonçant dans la terre molle et humide, à quelques pas seulement de la berge. Mon Dieu! Les mains tremblantes, je soulevai le sac de pommes de terre. Un garçon. Mon enfant était pourtant une fille. La vérité s'abattit sur moi, comme une eau glacée, engourdissant chaque parcelle de mon être. J'avais enterré ma fille, sous les cèdres. J'avais pleuré sur sa tombe, mon corps secoué de sanglots. La fièvre écarlate l'avait emporté, comme elle avait pris tous les autres. Et dans mon chagrin, dans ma folie, j'avais étouffé ce bébé dans son berceau. Puis, j'avais emporté son corps avec moi. Les hurlements et les cris se rapprochèrent, la nuit s'épaississant sous le poids de ma sentence. Ils n'étaient pas venus pour ma fille. Le brouillard se dissipa et la clarté se fit dans mon esprit. Ils étaient venus pour moi, parce que j'avais tué l'enfant de quelqu'un d'autre.